Begrüße dich zurück bei The Outer Worlds. Wir werden heute eine kleine Aufnahme machen. Es ist zeitlich momentan bei mir, ja, ein bissel knapp. Ich hoff, dass sich das bald wieder ein bissel bessert. Wir werden jetzt gschwind zum Herrn Sanya laufen, die Quest abgeben und dann werden wir das für heut noch beenden. Es wird wahrscheinlich eh wieder ein längeres Gespräch. Bis gleich. Jo, da bin ich wieder. So, wir laufen jetzt schnell zum Sanya und werden die Quest abgeben. Und vielleicht geht's ja noch was anderes aus. Wir haben ja, wart einmal. Nein. Mädchen, ich weiß, dass du ein relativ temperamentvoller Bolzen bist, aber das nützt uns jetzt nicht viel. Und zwar Verteidigung, was haben wir da? Entschlossenheit, Wissenschaft. Ich such was ganz was Bestimmtes. Du wirst gleich sehen. Tarnung, Handfeuer, Dialogfertigkeiten, das will ich. Überzeugen plus 5, das fühlt sich schon mal geil an. Dialogfertigkeiten plus 5, also das haben wir eh. Medizin, Tech, Blocken, Ausweichen, Schleichen. Da war grad irgendwo ein Helm mit, wo ist denn der? Ich glaub, Überzeugen plus 5, genau. Den ziehen wir ihr an. Gut, ab zum Herrn Sanya und dann werden wir ein bissel was verkaufen. Schauen wir mal. Da steht er eh schon, der Sanya. Ein sympathischer Kerl. Thank you again for retrieving the bolt. It's every bit as complex as I'd heard, but I'm up to the challenge. Anyway, what can I do for you? Ich habe ein Datenmodul mit Details zu den geheimen Experimenten von UDL gefunden. Excellent timing on your part. I worked my fingers to nubs, but I've finally completed the Bolt 52 form. I dare say it will be my second greatest achievement after the reformations. You're getting ahead of yourself again. So I am. Do you have this cartridge? Ihm die UDL-Daten geben. Hier bitte. Nicht so schnell. Von welchen Reformationen sprichst du da? Reformationen? Was? Willst du eine Kirche gründen? Oh, habe ich etwa von einem Datenmodul gesprochen? So nenne ich eigentlich nur meine linke Titte. Wenn ich es mir recht überlege, vielleicht habe ich es auch nicht. Nicht so schnell. Von welchen Reformationen sprichst du da? I'm working on a plan to reorganize the board. Slowly, peacefully, and with meticulous documentation. You are? You could do a lot of good around here, you know. Don't go getting my hopes up. But that's entirely the point. We've got to hope. We have got to partake once more of the full resources and opportunities of Halcyon. What about the folks out in the wilderness? Amber Heights, Fallbrook. Will you share with them, or will you hoard those resources here? My sincerest hope is for MSI to become a model for all of Halcyon. But we must start somewhere. But truly, I am getting ahead of myself. First, I need to submit the Bolt 52. With that data you're holding, of course. Oh, habe ich etwa von einem Datenmodul gesprochen? So nenne ich eigentlich nur meine linke Titte. So geil. Ihm die Daten geben. I knew there was something going on. This is exactly the proof we need. The board will have to welcome us back now. I'll transmit this data along with the completed Bolt 52 right away. After that, we'll sit back and quietly wait for the board to respond. That means no more broadcasts from us. Das bedeutet keine Übertragungen mehr von uns. Wir gehen. Monarch Stella. Kann man das mitnehmen? Nö, alles ist Fladern. Schweindeln. So, wir werden jetzt mal diesen Fertigkeitspunkt vergeben. Wo ist denn das? Da, Fertigkeiten. Wir sind schon Level 17. Sehr geil. Aber brauchst dir keine Sorgen machen, gell? Schau, sag ich dir was, wir haben noch genug. Wir haben noch so viel. Das haben wir verbockt. Pff, scheiß drauf, oder? Sprich mit Vaughn. Das können wir anders mal machen. Wir haben ja Zeit. Prinzipatorisch. Wart einmal. Handfeuerwaffen? Wir hauen einmal alle 10 da rein. Anwenden. Zurück. Anwenden. Alle Änderungen werden zurückgesetzt. Zurück. Ja, wir haben ja das ja schon ausgegeben. Ich sag dir was, wer nie alt. Ah, annehmen. Jetzt haben wir's. Vorteile haben wir 0, Details. Neutral, annehmbar, friedlich. Na ja, gut, wir haben, na ja, ne, einen besseren Ruf kannst du gar nicht haben. Aber was leuchtet denn da auf in der weiten Ferne? Karte, Nyoka, Parvati. Wir sind eh noch immer überladen. Gibt's da vielleicht irgendwo einen Laden zum Ausladen? Ah, da, warte mal. Das Sengschuren. Ah. Werkbank. Warte mal. Zerlegen. Brauchen wir die? Nein. 13 brauchen wir nicht. Die halten wir uns noch. Na, dann tun wir die weg, die halten wir uns. 14 tun wir weg. Alles, was so im kleinen Levelbereich ist, tun wir mal weg. Weg. 17 halten wir uns. 18 halten wir uns. 20 halten wir uns. 16 halten wir uns noch, das halten wir uns auch noch, das auch noch, das auch noch, das auch noch, das auch noch. Na, das tun wir weg. Tüfteln. Modifizieren. Ich glaub, da brauchen wir eigentlich eh nix, oder? Nö. Wir sind aber nimmer überladen. Was ist da? Das kannst du alles nicht mitnehmen. Ich bräuchte einen Verkaufsautomat. Wo haben wir denn den Schas? Ah, falls du dich jetzt wunderst, was da so laut abgeht neben, das ist die Xbox. Die kühlt sich gerade zum Throttle. Monarch. Agnes Needham, wer bist du? Sebastian Adamsapfel. Wieso ist es Fladern und es da? Ich will's gar nicht wissen. Wo ist da bitte der Verkaufsautomat? Warte mal, Karte. Ja. Was ist das? Ich möchte doch nur etwas verkaufen. Bewohner, Maguire. Was is das? Verkaufsautomat. Was wär dann am sinnvollsten, wenn ma verkaufen? Na, die Rüstungsmod, die werren ma im Dings machen. Möterschwanz, Möterfleisch, bla bla bla. Bla. Mac-Dietrich, Rüstungsteile, Waffenteile, Überbrückungskontakt. Was is dann das? Diplomatenausrüstung. Halten ma uns noch a bissel. Und da hätt ma unzählige Heilgegenstände. Na gut. Also was, für die Rüstungen könne ma vielleicht was hergeben. 14 weg. 8 weg. 17 ausweichen, halten ma uns. 12 weg. 15 tun ma weg. Frage, warum nehmen wir so viel Scheißdreck mit? Das halten ma uns. Wissenschaft halten ma uns. Tech-Fertigkeiten, die halten ma uns. Ausweichen, schwer. Und die tun ma weg. Jetzt sollt ma eigentlich nimmer überlastet sein. So, jetzt schauen ma nochmal. Nein. Ah, da war das, genau. Inventar, Charakter, Tagebuch, Charakter. Inventarius. Dialogfertigkeiten, überzeugen, überzeugen. Entschlossenheit, Wissenschaft, Tech-Fertigkeiten, Medizin, Ausweichen. Ja. Okay. Was blinkt denn da eigentlich großartig auf? Tagebuch. Ah, Tagebuch. Karten, Joker, Inventar. Ich such nur grad die Aufträge da. Na. Kruzifix, wo sind die? Mädel, ich weiß, dass du Temperamentsbolzen bist, aber du wirst jetzt 3 Minuten gedulden müssen. Protokolle. Charakter. Details, nö. Zusammenfassung. Nö. Ja, Kruzifix, wo war denn jetzt da das dumme Menü da für die Aufträge? Da is so viel Blödsinn mit dabei. Tagebuch. Aufträge, jetzt hammer's. Was leuchtet denn dort auf? Bitte, radiofreies Monarch. Sprich mit dem Informationshändler bei Devil's Peak. Weißt was, wir machen das jetzt einmal. 725 Meter. Wo müssen wir da hin, bitte? Warte mal, haben wir nicht da vielleicht irgendwas schon freigeschalten, dass wir vielleicht schnell reisen können? Da sin ma widder. Ah, ich glaub. Wonder if Hiram's home. Just kidding. Guy never sets foot outside. I wonder how they punch a signal through the gas giant's magnetic field. Ah, ich weiß schon. Das war a Stell, da bin ich schon einmal gescheitert. Wir fahren da mal so her. Genau. Can't be easy. Wir probieren's einmal. Incoming! Good shoot. Nice one! So. Rüstungsteile, immer gut. Sehr gut. Nyoka. Da oben, Bit-Modul, passt, da haben wir That's gotta hurt. Ja, wer ist da weak, hä? Wird da gleich so ein Weak-Hustenbonbon geben, du. Ja, diesmal geht's aber einfacher. Übergang zur Devil's Peak Station. Wir werden uns jetzt noch bis zum Questgeber durchschlagen, durchprügeln und dann muss ich aber beenden, weil momentan hat mein Elgato kleine Probleme, sie nimmt mir nicht länger wie eine halbe Stunde auf. You may not realize this, being as you're an outsider, but the blaring alarms indicate the station's on lockdown. Which means you can't enter yet. So leave already. Can't? We'll see about that. Richtig. Aha. Got 'em all. Die zwei Mädels sind voll gut unterwegs. Ich bin aber auch voll gut unterwegs, weil ich geh schon wieder plündern. So, nehmen wir mit. K.O.-Riegel. Aha. Schwere Munition. Here's the elevator, but it ain't gonna budge while this place is on lockdown. Guess we keep moving forward. Look for another way up. Das werden wir schon irgendwie hinkriegen mit so Hübschen. So. Überbrückungskontakt. Oh. Oh Gott, da kannst du so viel looten. Oh Gott. Wir werden in Kürze wieder voll sein. Betäubungsschlagstock Ultra. Uh, geil. Untersuchen. Installation des Klimatisierungssystems und zugehörige Schlüsselkarte. Bab. Das neue Klimatisierungssystemterminal ist jetzt auf der obersten Ebene in Betrieb. Glückwunsch. Du hast die Konzernleitung deswegen genervt. Jetzt darfst du es selbst verwalten. Betrachte dies als offizielle Anweisung, die Zugangskarte tief in irgendeiner Schublade zu vergraben. Am besten irgendwo in den Archiven oder in einem anderen beliebten Bereich der Station. Ich werde nämlich ganz bestimmt nicht zulassen, dass die Effizienzwertung der Station aufgrund irgendeines nutzlosen Sicherheitssystems in den Keller geht. Wage es nicht, das System auch nur zu testen. Der Alarm bringt dein Trommelfell zum Platzen und solltest versehentlich die Feuerlöschanlage betätigen, geht dem Raum schneller die Luft aus als nach einer vernichtenden Stationsevaluation. Well. Okay. Da werren mer uns jetzt noch schnell e paar Minuten durchprügeln und durchsuchen. Irgendwo, das is so ungewohnt, wieder mit Maus und mit Dings spielen. Mit dem Controller. You out there, whoever you are, yes, yes, I can see you. Come here and talk to me, face to intercom. I can't tell if you're brave or simply touched in the head. What in the galaxy are you doing sniffing around my station? Unless you are, in fact, trying to suicide by Marauder? And you, Nyoka, what are you doing lugging a stranger into my station? You could use the socialization, you son of a bitch. Also, she hired me. To what purpose? I happen to have some significant problems I am dealing with right now. Marauders, running out of purple berry wine 3 days ago, not being able to bloody broadcast. Ich muss den Informationshändler wegen. No, no, no. We'll deal with information-related business later. As I said, there are bigger problems threatening my life and livelihood at this very moment. The Marauders want me dead. And since my hired hands have clearly turned idle, it appears I need you to clear out the threat. As my newest contractor, you may call me the Broker. Or we can call you Hiram, on account of that's your damn name, and doubly on the account of the Broker being a dumbass alternative. What? Everyone calls me that, aside from you. Warum ich? You're here, and you're armed, aren't you? The feed's gone grainy, but it looks like you're packing deadly force. I know Nyoka is, for sure. I barricaded the broadcast center, but I can only hold out for so long. Clear the Marauders out, and I'll pay you double the going rate. They destroy the transmission equipment, and I'll be out of business. The elevator and doors to the second floor are back online. Hurry before I have to lock them down again. Wie viele Plünderer befinden sich in der Station? Too many, considering I hired a bunch of no-good mercs to keep them out in the first place. Already they've caused considerable damage to the station's property. If they take down the broadcast equipment, I'll be out of a job, permanently. Was ist dabei für mich drin? Aside from the bits I'll be paying you? You said you wanted something from me, something information related. I'll give it to you, in person, once I'm safe. Ich werde sehen, was ich tun kann. Sehr gut. Es wurde gespeichert. Wir werden dort trotzdem nochmal drüber speichern. Und beim nächsten Mal kämpfen wir uns weiter vor zu dem netten Herrn und den Plünderern. Bis zum nächsten Mal. Baba.